Wah, gede aja. Walaupun yang ngomongnya lebih unik. Ayo ungkapan hati mas selalu diungkapkan dengan dunia goib. Contohnya contoh. Kenenya. Nya, abi mah sok we pamer we gitu abi mah. Oh lah. Pamer. Pamer yang ngapuji gitu teh. Ya Allah, sedih-sedih tinggi ya hidup teh gitu. Gelonya sedih. Assalamualaikum, Nami Abi dan Din. Sa. Lamun jelema setik-setik sok di post di sosmed emang Idan. Setik-setik sok di post di sosmed teh. nah tara ayo lain teh penting-penting teuing mah. Tara. Sakeun tara we pokona. Osok katanya ngantara mereman teuing juga batur gitu. Tapi misalkan lamun ungkapan hati misalkan naon. Ayo ungkapan hati mas selalu diungkapkan dengan dunia goib. Contohnya. Contohnya sebenarnya naonnya gitu. Misalkan orang teh keur sedih. Ya Allah, sedih-sedih tinggi ya hidup teh gitu. Dinu WA tadinya. Dina WA, dina Facebook. Lamun misalkan non keur ieu teh naon bisa ka mabok we misalkan. Bisa mabok wae gitu. Satu cuma. Sama satu. Etik mabok gitu, abang wing tukang mabok gitu. Nya, osok. Naon anu sering di post kumaha? Nya keur ulin lah gitu. Ai keur dahar mah daharna ge datara jeung nu alus atuh. Nya keur ulin unggul nu sok. Keur ulin lah ngaliwat misalkan di Pila Batur, foto. Terus Upload. Tara. Lamun ngepost naon? Post, nah paling lamun aya foto bareng post gitu. Atau lamun keur di wisata post jeung keluarga gitu. Naon? Nya mun keluarga jeung keluarga posting gitu. Terus Gitu unggul paling. tunggu. Anu lucu-lucu posting. Giling dulu setitik, dah. Giling dulu setitik, dah. Giling dulu setitik, dah. Eta teh lamun kos gituan teh termasuk pamer teh urang cek. Nya pamer gitu. Pamer kan. Jadi supaya naon tujuan? Gaya meureun cek batur mah. Idan ya. Hah? Idan merasa naon? Heuh ame nah ngeuna naonan gitu meni kudu dipamer-pamer gitu. Pun Idan eta gitu. Heuh siga nu mapanas batur. Tara urang tara kitu. Tara kitu Cara pamer gitu. pan bis healing titik dulu pan. Heeh, atuh apan ieu we atuh mah. Nurutan batur gitu. Oh, no. Nyalah bisalah batur mah pasti aya batur mah pasti pamer gitunya tapi da keun bae kan ulah gaptek teuing gitu lah. Ya, tapi mau tuh pamer itu lain. Nyalah dari setik kedena mah bisa nyangkal. Nya hoyong-hoyong katen ku batur we setik kedena mah gitu. Urang teh jadi aya kemajuan gitu. Kemajuan wah si anu ulin di anu tuh padahal ngaliwat gitu. Bari usaha padahal mah. Jadi emang mah pamer tapi berarti ngaku. Nya abi mah sok we pamer we gitu abi mah. Oh lah. Itu lamun personal jeung foto unggul mah. Itu teu pamer. Maksudnya posting kumaha? Ini pan bisa kan contoh di tempat wisata. Terus post. Tujuannya naon itu? Tujuannya mengabadikan momen apa? Mun dina status biasana batur sok lobana pamer mana? Biasa we pamer harta gitu. Harta teh naon contohna? Contoh misalnya meuli naon gitunya. Sepatu contoh misalnya. Sepatu baru gitu di posting gitu. Idan langsung kontan aya ngomen tuh sebenarnya. Tara da naon artina gitu.
Tapi kan dikatingali ke urang. Katingali mah katingali. Risih ngaganggu. Aya risih teh henteu ngan nanaonan kitu. Nanaonan. Heeh. Pan pamer. Tuh muni asa garam ieu mah unggal poe unggal ieu boga naon kitu pamer, update gitu. Anak boga duit, pamerkeun, fotokeun gitu. Terus ayeuna mun keur nginum nya kudu di karaoke, fotokeun gitu pamer lobana kitu. Lobana. Tapi sok ditinggali mau. Ya, sok hoyong ninggal gitu. Sok hoyong mah. Ya sok hoyong ninggal di mana ieu teh gitu, sok hoyong ninggal gitu. Jadi kepo lah kepo. Kepo mangnya. Lobana mah pamer keur nyetir mobil gitu tah. Nah eta Keur di keur di tempat hiburan, keur liburan gitu tah. saha eta nu gitu. Si itu tuh Bandar Saledri. Bandar Saledri. Musik gitu aja tah. Tujuanana naon kira-kira cek sia. Pamer. Eta teh Pamer yang ngapuji nu kitu teh. yang kepuji. Heeh. Gelonya saja. Lamun pamer itu baik cek Idan. Cik naon anu bakal ku Idan dipamerkeun. Samodel konten lah gitu. Sejen atuh tong eta. Nu sejen mah naon atunya. Da nu ieu gitu. Ngaji gitu. Ngaji saha? Ngaji bareng Al-Ahdor gitu. Puro gitu. Nu kitu anu berfaedah gitulah. Itulah yang berfaedah untuk anak bangsa kita yang akan datang. Coba pesannya dari Bung Karno. Pesan-pesan beri kami 10 pemuda. Terus untuk menjadi hafiz Al-Quran. Walaupun yang ngomongnya lebayuni. Jadi hidup non. Hidup pemuda. Ya, ari kahoyong mah pamerkeun keur naonnya, pamerkeun keur barang bere, keur gawe kitu tah. Gawe naon we kitu pamerkeun sok sanajan pieun batur ge gitu, udah gawe ngabedug gitu. Tapi kan kalobaan mah da jarang, model nu kitu dipamerkeun mah da. Jadi hayangna pan kapuji ku batur, wah si anu keur di anu luitna loba gitu. Mang eta nanti lamun pamer cek Mang Hadi, cik pamer naon Mang rek pamer naon. Rek pamer naon? Ya rek pamer lamun boga harta banda mah rek pamer harta banda we gitu. Pamer ditemongkeun boga mobil, boga naon, temongkeun nok tuh. Tujuanna? Cak-cakan teh boga mobil kan sok ditemongkeun ning keur nyetiran, padahal teu bisa karena mobilna mah gitu kan. Pamer. Pamer yang ngapuji nu kitu teh. Pamerkeun mah iya atuh ngaji. Konten pamerkeun atuh. Kieu kudu di-subscribe mah. Updatekeun mun kieu. Jadi lamun pamer anu baik teh seperti ini. Iya. Mengajak kebaikan. Eta pamerkeun. Anu ieu mah tong. Tong lah. Tah cik biasa ya ieu. Non jalma anu sok mamer-mamerkeun kitu eta teh posisi hatena keur kumaha sih? Keur senang meureun. Keur senang. Pasti keur senang. Jadi maksudnya pasti sesuai dengan postingannya gitu. Nggak ada nu posting mah bohong. Contohnya. Posting mah keur senang, keur susah mah tara diposting atuh. Ayeuna nu diposting mah keur makan steak posting. Pikir tuang jeung asin mah diposting pan. Biasa tapi lamun misalkan kendar asin wani teu posting. Wani da karesep asin sepat jeung sayur kacang. Jeung eta emping. Hidup pemuda, hidup pemuda, hidup pemuda. Mereka bilang kau tak punya apa-apa, namun bagiku engkau lah kisah silamku. Cerita lama, kisah suka dan duka bersamamu. Yo, mereka bilang kau tak punya apa-apa, namun bagiku engkau lah kisah silamku. Cerita lama, kisah suka dan duka bersamamu. Pasti kita akan bertemu
dalam setiap waktu. Wahai sahabat, sahabatku, pasti kita akan bertemu. Allahumma. Wah, gedenya. Siomen teganengan aja tuh. Kenenya. Kenenya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk bisa berkumpul masih di dalam acara Ngabaru Ngaji Bari Siduru dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam marilah kita curahkan ke haribaan junjungan alam Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafatul uzma nanti di yaumil jaza. Nah, sebelumnya kita mulai dalam acara Ngabaru ini mungkin alangkah baiknya buat semuanya untuk bisa tekan subscribe, karena subscribe itu penting buat kita semua, bahwasanya supaya channel ini bisa berkembang. Kalaulah ini bermanfaat mungkin buat Anda semuanya, tinggal di subscribe. Kalau misalkan tidak bermanfaat, ditonton juga gak apa-apa, tidak di subscribe, asal ini bisa memberikan manfaat buat kita semuanya. Baik, masih dalam acara Ngabaru dengan suatu kejadian yang sangat luar biasa. Barusan adanya teman kita, ya, teman kita yaitu ini kita disebutnya berit naon, disebut Tom da teu leutik bro, Tom mah leutik gitunya, lamun anak konda anak berit naon ya ngaranna, ya itulah begini, ya, mungkin di tengahnya ini, jadi ini merupakan suatu keanehan di dalam kita berdakwah di luar gitu kan. Kita tidak tahu ya, kalau misalkan dakwah di luar itu yang kita hadapi apa gitu, yang menonton siapa gitu kan, terus kejadian apa yang akan terjadi kita tidak tahu, itu di luar skenario gitu kan, di luar skenario. Tapi kita menikmati itu, kita bersenang-senang dengan itu gitu kan ya. Nah, hikmahnya apa? Hikmahnya kita jadi senang, anu tadina tiris jadi henteu daku sama beruas gitu kan ya. Biasanya kan berit itu kategorinya takut gitu. Iman itu nyamperkeun berai gitu kan, nyamperkeun. Bahwasanya sampai berit pun itu menikmati suara saya gitu loh. Jadi keluar teuing kuplesna gitu kan. Ting kaganggu gitu. Wallahu a'lam. Gitu kan. Mudah-mudahan lah bisa bermanfaat. Oke, kita akan membahas masalah apa barusan? Barusan sebuah lagu ciptaan saya sendiri yang memang ini booming di Man Aparitas Awipari ketika saya sekolah di sana dan dijadikan lagu Mars. Alhamdulillah, terima kasih buat Man Awipari, buat Bayi Idang dan juga Mbak Asep. Mudah-mudahan sehat semuanya ya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, ini kita membahas tentang fenomena sosmed gitu ya. Sosmed itu ada dua ya, yang bisa dijadikan sebagai wadah untuk kita channel yang bermanfaat, atau yang mungkin untuk seru-seruan aja, atau yang mungkin memang bahkan tidak akan ada manfaatnya sebetulnya. Bagi dia itu sebuah pelarian, bahwasanya memang ayeuna ku update status teh orang jadi genangan teh gitu kan. Kadang ada kan orang-orang yang seperti itu ya, gitu kan ya. Ada yang seperti itu. Dan juga si handphone itu bisa menjadikan kita jadi autis. Kita lagi ngobrol, dia lagi nyoh handphonenya tuluy. Aya jelema nu kitu. Aya teu? Aya teu ayeuna? Aya teu? Aya. Kadang kan itu. Jadi seperti handphone itu gitu, penyakit autis itu bisa menjadikan seseorang menjadi rentan antara persahabatan.
karena memang tidak dihargai. Tapi itu Bray yang terjadi fenomena mau bisa dihenteu itu kan. Anu tadi nama karena orang tuh boga handphone baheula mah lah keur usum pager ngalaman tuh pager. Anjir. Brik-brikan. Pager anu ieu anu leutik nu dikitukeun yang kos baheula mah ke pager atau keur zaman tong handphone 2210 naon teh? Poliponik lah gitu kan ya anu zaman. Itu atau lah kerjaman orang teu boga handphone persahabatan teh luar biasa, kabeh teh ngobrol kabeh gitu kan. Nah, fenomena yang terjadi kan seperti itu. Dengan kita berstatus memposting sesuatu, apakah itu pamer atau tidak, kembali lagi ke diri kita masing-masing sebetulnya ya. Kita tidak bisa membatasi sampai situnya. Cuman saya pengen memberikan ilmu saja sebetulnya gitu ya. Dari cerita kita memberikan ilmu tuh dalam artian kalau Anda memberikan sesuatu pengumuman kepada halayak ramai, karena sosial media itu bukan hanya keluarga kita, bukan teman kita, tapi semua yang bukan teman kita juga, yang asalkan kita syaratnya terkonfirm gitu kan ya, terkonfirm ataupun di ACC lah ke orang pertemanan, mereka akan melihat kegiatan kita apa, yang akhirnya itu menjadi kesempatan buat para penjahat untuk menggunakan momen itu. Contoh, ketika kita posting healing ka Pangandaran, kabehanana sakeluarga, si maling apa? Oh di mana teh usaha saha? Ya. Nah, tentunya kan jadi apa? Tentunya merencanakan sesuatu lah. Gitu kan ya, untuk nyemaling, nyopot naon gitu dan sebagainya di mana. Seperti itu. Itu tidak disalahkan juga sebetulnya. Cuman itu menjadi kesempatan buat orang-orang yang memang jahat gitu kan ya. Ketika Anda ya para perempuan ya inti namanya anu sok sering nya asa setiap menit si eta update-na tiung nyengso, tiung aku nyengso misalkan gitu, updatekeun status. Lipstik luntur, lipstik aku luntur gitu kan. Terus segala kegiatan yang terjadi pada hari itu edan kabeh distatuskeun gitu kan ya, statuskeun. Apa gunanya? Mungkin bagi mereka itu sebuah kenikmatan, sebuah ekspresi gitu kan, sebuah kenikmatan tersendiri bos. Cuman kita harus lebih hati-hati, sebab kejahatan itu terjadi bukan karena niat si pelaku, tapi karena ada kesempatan. Makanya waspadalah Bang Napi kan gitu. Semuanya para netizen kami sayang, bahwasanya banyak kejadian sekarang yang memang celaka gara-gara sosmed, gara-gara status gitu loh. Hati-hati dengan berstatus Anda. Berstatuslah dengan status yang baik-baik. Misalkan dengan dakwah kayak mengingatkan kayak, jangan mengumbar aib kita sendiri. Contoh mengumbar aib sendiri ketika kita ngagep selingkuh, yang lobanya ayeuna ngagep selingkuh di video dan sebagainya. Era atulur, era. Kajenting nu kitu malah aib montong. Kajenting kita mas posting misalkan untuk kebaikan seperti ini tadi mas kata Mang Yasa, ngaji gitu kan, kiroat ketika kita menyukai seseorang misalkan Salman Alhamdulillah, ketika menjuari bla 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 kita posting menjadi motivasi buat orang lain, bagus itu bagus. Jadi intinya bare muslim semuanya, kita harus bijak dalam menggunakan media sosial, kita harus bijak dalam berstatus gitu kan ya, membuat status. Jangan tiap-tiap status kita itu menjadi mengundang komentar orang lain. Bahkan kita tidak sadar ketika kita mengetik itu tidak akan menjadi booming. Dan orang tidak semua itu sesuai dengan keinginan kita. Berapa banyak orang yang dipenjara gara-gara status beraya. Berapa banyak orang yang memang menjadi peperangan. Silih bunuh, silih mencaci maki gara-gara status. Mungkin bagi dia mah itu sebuah ekspresi, tapi yang membaca itu jadi masalah. Gitu loh maksudnya. Jadi berpamerlah, pamer yang memang menjadi orang itu menjadi lebih baik. Justru bukan menjadi orang lebih buruk gitu loh. Jadi ini lebih menitik beratkan pesan sih sebetulnya ya.
Terus bagaimana Islam memandang seperti itu? Islam itu membolehkan, bahkan ada yang pamer, yang memamerkan sesuatu. Apa? Pamer ibadah, goreng sebenarnya. Tapi pamer ibadahna jang Allah Subhanahu wa taala niatna. Gitu loh. Tong niatna orang karena hayang ditinggali ku manusia, salat berjamaah katingalina hayang jang katingali manusia, pakai pakaian yang bagus ketika sholat hayang ditinggali ku manusia, sedekah hayang katingali manusia, berkurban hayang katingali ku manusia, lain balikeun deui jeung Allah Subhanahu wa taala. Itu pamer yang disarankan kok. Gitu kan, disarankan. Silakan berpamer gitu kan. Tapi berpamerlah dengan kita berpamer dengan yang menyebabkan kebaikan, dampaknya itu jadi baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu lebih sayang kepada kita kalau kita lebih bijak dalam berkata, bersifat, berpikir, dan juga mengetik sesuatu. Ya, siap? Siap. Jadi entong deui ayeuna anu update status tentang ngababetkeun panto entong. Ya. Aya weuh, engko situ. Aya. Teu aya. Aya ge anu tentang mabok. Nah, seperti itu. Penuh teh. Ini kena rawan dijek tarukul kieu. Dia nu hareueuh. Oh, kudu dilenyepan. Jadi seperti itu. Update status lah dengan bijak. Jangan sampai membuat seseorang tersakiti ataupun disakiti. Jangan jadi menyakiti, jangan jadi tersakiti, tapi jadilah orang yang bisa dinikmati apapun itu karyanya. Oleh karenanya, pada muslim sadayana, mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala seseorang yang lebih bijak dalam menggunakan media sosial. Mudah-mudahan bermanfaat buat kalian semua yang ada di sini, terutama khususnya umumnya buat para netizen dan juga netizen. Kita bernyanyi lagi. Mau nyanyi apa? Nyanyi Halangan Diri. Akhirul kalam khutbah safawada makadar wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.